Shiga ni hpe hkam jan nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. Ya teng kaw na 2022 ning September shata 24 ya manap lu da ai shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Ya teng tang madun sa wa na shiga ni gaw, KIA masat 26 dap dung ginra, Nyawng Pyin mare kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap shagip hpe September 23 ya jahpawt KIA pawng hpawm hpyen hpung ni bawm hte sa htim gap gasat ai lam nga ai. Pa Jau bum kaw masai ya matsat hpyen du wunkat ma ni hpe Wunpawng amyu sha kani namhpam pat jasan masing Chyum Hpajang Komiti kaw na kani namhpam pat jasan lam hte seng nna ningmu jahpaw ai hte, hpyen majan a majaw hprawng koi yen nga ai Sezim mare masha ni hpyen yen aten ladaw na wa yang malu masha ja gumhpraw yak hkak na hpe myit tsang nga ai shiga ni hpe tang madun sa wa na nngai. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 9 dap ba, masat 26 dap dung ginra, Nawng Lut ginwang, Nyawng Pyin mare kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap shagip hpe September 23 ya jahpawt hkying 6 chyen aten hta KIA pawng hpawm hpyen hpung ni bawm hte sa htim gap gasat ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 111 n-gun hkun grup yin hpung ni dap shara jahkrat nga nga ai kaw nan KIA hte KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni bawm hte sa htim gap gasat ai lam rai nna, Myen hpyen gumshem dap maga na hkra hkala si sum lam nga ai hpe mung matut sagawn chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap hpung ni gaw Nyawng Pyin mare kaw nan dap jung shara jahkrat let, shagip hpaw nna lai wa lai sa mung masha ni, mawdaw saingkye ni hpe gumhpraw hta sha nna nga nga ai ni re hpe mung chye lu ai. September 19 ya shani hta mung KIA masat 6 dap dung ginra, Seng Tawng hte Hpa Pyin lapran kaw, mawdaw hte shamu shamawt hkawm ai Myen hpyen gumshem dap mawdaw hpung hpe KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap shingla gasat ai lam nga sai re. Masai ya matsat hpyen du wunkat ma ni hpe kani namhpam pat jasan lam hte seng nna, ningmu jahpaw hkaw tsun sang lang ai lam hpe, Pa Jau bum Majoi Hpung Gam Gawknu kaw galaw ai lam nga ai. Kani namhpam pat jasan lam ningmu jahpaw hkaw tsun sang lang hpawng hta, Wunpawng amyu sha kani namhpam pat jasan masing Chyum Hpajang Komiti amu madu, Du Up Jum Nhpang Naw Bu kaw na, kani namhpam hpan ni hpe tsun sang lang ai lam, kani namhpam kaw na masha hkumhkrang hpe jahten sharun hkra sum machyi shangun wa mai ai lam ni hpe tsun sang lang ai, kani namhpam hpe akyu jashawn, galaw shapraw, shachyam shabra ai lam hpe pat hkum nna tsun sang lang hpaji jaw ai lam, KIO a pat jasan labau ni hpe mung tsun hkai dan ai re. Wunpawng amyu sha kani namhpam pat jasan masing Chyum Hpajang Komiti amu madu, Du Up Jum Nhpang Naw Bu kaw na, masai ya matsat hpyen du wunkat jawng ma ni hpe hpaji jaw num htet ga hte lit jaw shatsam ga tsun ai hta, KIO gaw kani namhpam pat jasan ai bungli hpe amyu sha ni a madung bungli langai hku galaw nga ai re majaw, ndai bungli gaw pat jasan magam gun ni a lit sha n re, anhte magam gun ni yawng a lit re majaw, yawng shang lawm ga nga nna tsun ai. Pat jasan bungli gaw amyu sha ni hpe hkye ai bungli re. Dai hpe chye na ra, hkam la ra, pat jasan ngu ai komiti ni a hkrai lit n re. Anhte shanglawt magam gun ni yawng a lit re, hpyen du ni yawng a lit re, up hkang dap salang kaba ni yawng a lit re, yawng shang lawm ga, yawng galaw ga, dai gaw yawng hpe ga saw ai lam rai sai, yawng hpe lit jaw ai lam rai sai. Pat jasan bungli ngu gaw ya komiti galaw taw nga ai bungli n re, yawng na bungli re, amyu sha hkye lam re ngu ai langai. Masha hkumhkrang hpe, masha dinghku hpe, tinang a dinghku hpe, anhte amyu hpe jahten sharun ginyoi shamat kau ai, ndai kani namhpam gaw anhte amyu sha ni a hpyen madung re, dai majaw anhte mung hpyen man hpaw nna gasat ga, hpyen man langai mi hku na nan myit nna gasat na, dai gaw shang lawm na. Dai ni anhte magam gun hpawn ni rai saga ai. Dai majaw anhte kani namhpam lu sha ai ni, bai, kani namhpam dun mari hpaga galaw ai kaw bungmyam lawm ai ni, amu manghkang kaw achya lawm ai ni, tsep gaw, koi gam ra na re. Anhte hte rau nga ai amyu baw sang ni, gaijawn hpunau sang ni, bai, Myen gala ni, ndai pat jasan bungli kaw e rau jawm bawng galaw hkra ma, anhte galaw ra ai. Shanhte hta ma jawm bawng galaw hkra mung, anhte n-gun dat ra ai. Anhte hpyen hpawn ni rai saga, hpyen du ni rai saga, mung shawa prat shawa man e kasi tai lu ai ni rai ga, ngu mi ai. Kasi madun lu ai ni rai ga, nang up hkang ai dap kung dap dung, na a shara kaw sha pyi naw, kani tsai u ga, nanhpam tsai u ga, na a hpyen la ni mung grai gap u ga. Dai majaw nang hpyen hpawn langai mi rai sai, mung shawa hpe kasi madun lu ai hpyen hpawn tai hkra, shakut u, shakut ga, shakut mu, ngu nna n-gun jaw mayu ai, tsun mayu ai lam re. Kani Namhpam pat jasan hte seng nna, ningmu jahpaw hkaw tsun sanglang hpawng hta, hpyen du wunkat ma, marai 203, madat hkam la sai re hpe shi sa amun tang madun da ai. Hpakan Tam Mahkan Hawng Pa mare kaw hpyen koi yen nga ai Sezim mare masha ni gaw hpyen yen ladaw na wa yang malu masha ja gumhpraw yak hkak wa na hpe myit tsang nga ma ai lam hpyen yen masha ni kaw na chye lu ai. Ya jen karum ntum uhpung uhpawng ni kaw na karum jaw da ai malu masha hpe mai byin ai hku sha shadawn sharam nna jawm sha nga ai rai tim, aten galu wa yang karum ntum n lu yak hkak wa na hpe myit tsang nga ma ai re. Tinang mare buga dum nta de bai wa na matu mung, ya aten Sezim mare kata Myen hpyen gumshem dap ni hte Pyithu Sit hpung ni shara la nga ai re hte, mare kata kadai hpe mung shang ahkang n jaw ai lam, ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Kaga mung mare masha gaw kadai mung shang na ahkang gaw n lu ai, ya re u, kani ya ni chyawm gaw, tam lu tam sha, kasawk kasak rai nna, shanhte hpe mung tam jaw, tinang mung tam sha rai nna, kani ya ni gaw loi loi gaw pru shang ai gaw nga ma ai. Ya aten Tam Mahkan Hawng Pa mare na, nawku jawng hte hpunggi jawng shara sanit kaw, htinggaw 500 grup yin hpyen koi yen nga ai re hte, htinggaw nkau gaw tinang htung manu ai jinghku jingyu ni hpang de wa nga ai lam nga ai hpe, hpyen yen lakawn lanawn komiti kaw na chye lu ai. Sezim mare kaw lai wa sai August shata 8 ya shani KIA, KPDF pawng bawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap, gasat gala majan laja wa ai hpang, Myen hpyen gumshem dap kawn jet nbungli ni hte mare kata sa gap gasat ai majaw, mung mare masha dum nta law law wan hkru lawm mat ai hta, Myen hpyen gumshem dap a lagaw lata tai ya nga ai tai hpyen hpung ni mung, masing nga nga mung shawa dum nta ni hpe wan nat jahten ai lam ni a majaw, Sezim mare masha ni hprawng koi yen hkawm nga ai kaw, shata mi jan rai nga sai re hpe shi sa mun ja tang madun da ai.